Naruto. Ay, di ko tigtanaway og Naruto. So sad. Bleach. Dalabaw. Di ko tigtanaway og Ay. Slam Dunk. Pokemon. Ay, Pokemon. Dili. Tsubasa Chronicles. Tanawa lagi. Tsubasa. Kantahon ako. Ina. Ay, kapil lang. Like mother, like daughter. Kanta ko, kanta. Hindi ginagawa ka. Card Raptor. Ay, ganan ako. Ganan. Katugay fire card. Magic lang nga. Ano lagi na siya? Oh, God, I'm really hard. God, you never do later to me. I command you. Bang you power. Release. I command you. Bang you power. Oh, card created by chlorine. This card Sige be, ito mga chant nila ba? Kato kay Sakura, itong wala pa siya, o ba itong bag-on niya nga power? Itong kay Chloe pa. Ay, katong gana, karong members man yun ako. Ano? Okay, that can see the power of the darkness. Reveal your true nature to me. I command you by my new power. Release! No, dako dahil na dahil. Oh, dako. Kato, iyan ang gisil niya. Oh, card, created. Ano ito ko hawak ito eh? Oh, ano ito? Buto ka ba ka? Diretso kita. Oo, diretso. Wala yung cut. Fire card, sige, fire card. Ganang yung fire. Oh, card created by chlorine. Oh, card created by chlorine. Discard your past appearance and transform. I command you by your new master. Release him! Ano din? Ano? Katong kay Rackley. Ay, wow, kabaluan ko. Di man ako na idol. Kasa ko na lang Full Metal Alchemist. Ano to? Kaya mag-senaro to, kaya mag-jutsu-jutsu. O sanang, ayun sa pa may gano'n mga anime? Kanong nung magkuhan, Magic Knights? O sa din sa Tsubasa Chronicles? Kanang wings naman to, kanang. Aba. Natinga mo lang sa'yo. Sige na, go! Act na. Nunila kong kamay. Why are you laughing? Why are you laughing? Ay, kanang, ano lagi ka na? Kasubasa ka na. Ano man, tunog. Subasa mo na, pagdakot na Sakura. Lahi kayo, ganang man, papa ni Sakura sa Animead. papa niya si Chlorine. Then, ang brother niya si ano, kanang si Kita ito, Rana, Talita. Tsubasa Chronicles. Replay na daw ba? Ha? Kanang lagi si kanang. Pagkataw daw. Katawa dyan ko siya ito Lunes.